Phakathi kwemiba ibixoxwa kule ndibano ibe kukuhlalutywa kweziphumo zebanga le-12 kwikota yokuqala neyesibini, uphuhliso lweziseko zophuhliso lwezikolo kwakunye nezinye iinkqubo ezijolise ekuphuculeni iziphumo zabafundi. Isebe lithi iziphumo zebanga lokugqibela zehle zaya ku-78% ekhulwini, nto leyo eveze imfuneko yokomelezwa kongenelelo kwikota yesithathu. Noxa kunjalo umphathiswa wezemfundo ephondweni uFundile Gade uthi oku akuthethi ukuba iziphumo zokuphela konyaka nazo ziza kwehla. In terms of the term 2, colleagues, why we call you as part of the agenda today is that we have experienced, for a number of reasons, a decline of 78%, approximately 3% below the standard that we set last year. And immediately we made that analysis. We have gone back to the drawing board and say what happened and how are we going to deal with that question. Because whether you have done anything in the system, if abantwana babantu abapasanga, this is a Department of Basic Education. Once abantwana bangapasi, then there is a problem. Nobungazakha zonke izikolo zibolileyo ezinye zazo neza pit latrines. If kids have not passed, you have not done your work here. Because we have experienced that, we then sit down and the signals a need of more intensive support during term 3 with historical trends showing NSC results performing term 2 and focus academic support on curriculum coverage, learner revisioning programs, position of the Eastern Cape to achieve or exceed the 2025 NSC performance. So from time to time, our team has made its own homework. Because abantwana bafani levels zo interacta kwabo notisala. But what I derive pleasure on HOD is that we have picked up that very early. Ugade uthi ukusukela ekuqaleni kwalonyaka mali isebe sele livula izikolo ezitsha ezili-13 njengenxalenye yokuphucula iziseko zophuhliso. Uthi nangona kunjalo kusekho umngeni woluntu lweli phondo olungafuni izivalo izikolo ezidala nezingenanani loneleyo labafundisi-ntsapho. I can safely say within this financial year, HOD, we have managed to give us 13 new schools. Albeit all these crises that I'm talking about, we have been able to to hand over 13 new schools. There are schools that must be built, but they can't be built. What's the reason? The reason is that you have got schools that should have not been in existence in the first place. Right? Now, such schools are schools that should be phased out through what is called rationalization, alignment, and measure from a policy point of view. Yes. Why do you rationalize, align, and measure schools? You rationalize, align, measure schools because there is no potential learner population there. Yeah. And the risk of continuing with such kind of a school is that you are pretending to have a school whilst this is not a school, but a grave to the learners. The reason for that is that at times parents get married towards kune-attachment kweli gama lesikolo into yobana sisikolo soba omkhulu esi sibizwa ngenkosi eyaswelekayo yalapha bangapha abantwana bayi-15. I'm just making an example. The implications of a school with lesser numbers is that that school will never operate within the current policy set up of this country. Ephendula imibuzo malunga nootitshala bamazwe angaphandle abafundisa kwizikolo zeliphondo. Obambeleyo njengosekela mlawuli jikelele kwisebe lezemfundo ephondweni uLukhanyo Sitia. Uthi ngootitshala abangama-202 abaneempepha ezibavumela ukuba basebenze ngokusemthethweni eMzantsi Afrika abakwizikolo zeliphondo.
uthi isebe alikafumani ingxelo yotitshala othe washiya umsebenzi ngenxa yombutho we-March and March. That are foreign nationals, and I can confirm that they are all documented because we do not have any case that has been reported to us of educators that have exited the system because of the March-to-March action that was implemented. Nangona isebe lisamkela ukuba lisajongene nemingeni emininzi, umphathiswa uGade uthi bazimisele ukuphucula umgangatho wemfundo nokunyusa iziphumo zokuphela konyaka. Uthi amehlo ngoku ajonge kwiimviwo zokuzilungiselela zenyanga yomsintsi ezakuqala ngomhla wama-20 kule nyanga. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki, ndikuGompo.